Tunia hi episode 6 ini ngai diu ahi. Minjung Yuri loinu restaurant a chun aga che in ahile, Yuri jong ana um in, Yuri in amu phat in kiphalam tah in aum in, Hyunjung in Minjung koma ipi nahung bol ham, hung lut in tin akou lut in ahile, Minjung jong aning lang khat a chun aga touvin, beer nei hin pe in atin, aman achoh soju chu asel in, Hyunjung in beer hilouvin soju joh chu apha jo e tin ape in, Minjung in soju chu asung in adon tan. Yuri jong lang khat a chun atou in thipchet in beer chu adon in, aloinu hin aumchan lhon chu ave in, ani lhon ding chun agelpeh in ahile hahsa asa lheh in, Yuri in aloinu chu message athot in, aumdan hi Minjung in koi kahi hi eihetdoh lou hinante, kei ana che masa tang kate atin, akihoutoh lhon tan. Chule bottle ni khel ana donsah hih in tin message athot in ache got in ahile, Minjung in Yuri chu ave in, ibola hibanga hi kilou lhon ham atin, athusei dan chu aloinu hi alungdong in, ipi nasei na ham atin ahile, Minjung hin amaiya kaikong chu alan, a size bouseh akikhe in, kilou vang akilou lheh jeng lhon e ati tan. Yuri in jong ave ngam pon, aning a chun atouvin, ama jong chedoh ding agot tan ahile, Minjung in, kachanu Sobu hi nanga dinga poimo nasah em atin, Yuri in jong henge, ama hi lungset umtah chapang ahi atin ahile, Minjung in chutile anu nahi theilou ding ham atin, aseicha hin akham val jeh chun alhu den tan, Yuri in adon ding kalval a adon hita hime atin alunggimpi lheh e. Jingkah hin Minjung mirror a akivet ahile, achalpang band-aid kibeh chu ahin kimudoh in, ipi kati hija tin ama jong hi alungdong kei jin. Kanghwa koma aga chen ahile, Kanghwa hi akin jeng in, Minjung in, janlhah a chu neivoh ngap ham atin, Kanghwa in, namai chu ipi ti ham tin alungdong kei jin, Minjung in, imacha cha nahet phah lou ham atin ahile, Kanghwa in, tujan lai mun a hin ka imu den in imacha kahe pha poi, namai chu ipi nahin kilo ham atin, Minjung in, ken jong imacha kageldoh thei tapoi tin alungkham kei jin ahile, Kanghwa in chalpang akisuhkhahna chu athampeh in, ajunam chu ahin jadoh in ahile, ju jong nahin don dan ham tin alungdong kei ji. Jingkah hin Hyunjung teni nupa jong achapa thah dingin school a ache lhon in ahile, Gyunsang in, janlhah chu ipi nati a, nanah thi pon ham atin, Hyunjung in, nang hetkhoh angai poi atin ahile, Gyunsang in, kajinu kisukha chu ipi ti kagelkhoh da ding ham atin, Hyunjung hin kajipan eikhohsah lheh e tin akipah kei jin, Gyunsang in, mi toh nakidel ahile, nakidelpi penpen chu hinglou hel ding ahi. Na habit lui jong nadalha mong mong pon, mi toh nakinana jing e atin, Hyunjung in, kei joh kathoh ahi atin ahile, Gyunsang in, chuchu kasei hi chu me, nang nathoh kiti chu um jong aum khapon, navoh chai phat na chu nasoldoh hitam atin ahile, ajinu hin, kavoh kha popo le kahing hoilou ding ahi atin, alunghang thim in ajipa chunga chun achu in, ajipa chu apeh in, thipbeh in achapa chu kikai in school langa chun ache tai. Ateni seh hilouvin Yuri jong hi amai ana pop e. Lhagao dang ho loi jong hin Yuri banga mihem aso nom jeh u hin temple a chun acheuvin, Pathen pa hi aga phin tauvin, Yuri hi ipi ti dan a mihem soh thei ahi ding o tin alungdong uvin, amaho loi akhuti eu vang uvin, mongpa hin la amu pouvin, a Pathen pau hi aphin uvin suh lunghang ding atiu ahi. Alah uva, tehsepi khat hi apotdoh in, amau hin Pathen pa hi akisuh lunghang teitei ding u ahi ati tai. Saman nu in ahet phat hin aga lhailut jel in, amaho loi nodoh theina ding chun a talisman chu avetsah in ahile, khat ho jong akicha uvin, pam langa hin ahung lhaidoh soso tauve. Aumna mun a chun anungpui lut tan, nei phin u ham atin, khat ho loi hin Saman nu kichat chatna ding chun la asauvin alam tauvin ahile, Saman nu jong hi alung ahang in, nangho loi hi nathilbol u jong ipi ham ti nakihet pouve atin, khat ho hin lhagao ho hitia neibol theilou ding u ahi atin, pasal khat hin kibang chan a nei treat ding u ahi, ipi bol a Yuri khu achombeh a naphat bol ham atin, amaho loi jong hin kiphinna anei tauvin. Upa pa hin ipi bol a Yuri bouseh mihem soh thei ham, chuvang hi keihon jong kapom thei mong mong pouve tin akiphin tauvin ahile, Saman nu in, nangho loi hi nangoldoh gam tauvin, Pathen pa jong nasamse tauve, achung langa hi kasoldoh teitei ding nahi tauve atin, abel chu ahol in ahile, abel chu ahol mo tan. Khat ho loi hin, mi nasol tou theilou kahe nauve atin ahile, Saman nu jong hi alunghang cheh cheh jing tai. Minjung achanu school thah ache pet hin, janlhah chu ijat lom lom kadon ahi ding o tin akigel gel in, Yuri koma athusei ho jong chu ipi asei ham jong ahedoh pon, achang chun akihou houvin ahile, aumchan chu achanu hi alungdong kei jin. Ipi mong mong kasei ahi ding o tin alungdong kei ji. Chupet hin Hyun Jung le achapa jong ahung phei chat lhon in, ama jong ana a band-aid kibeh chu ahin mudoh in ahile Min Jung in, nana chu ipi nakilo ham atin, Hyun Jung in lupna chunga pat a kakhih lhah ahi tin alep in, jana akidel liu chu aseidoh tapoi. Yuri jong agalhung in ahile achalpang band-aid akibeh kit in, athum uva hi akisukha cheh ahiuvin, akinah lam u chu ahepouvin, thipbeh in school langa chun ache tauve. Yuri jong asunga alut tan, Hyun Jung in achapa chu athah jou hin apotdoh in ahile, inmai a chun Min Jung in mun khat hi ave ve in, Min Jung in avetna ahile Yuri le Seo Woo kichep nopsel chu ana vet dan ahi. Nupi thum ho chun Hyun Jung koma coffee donkhom utin, kindergarten thu a kihoulim ute atin ahile, Hyun Jung in, ken chapang ho thu seina dingin phat kanei pon, toh ding dimset kanei jin. Ijemtia phat nanei uva ahile, nangho problem joh nakisei thei lou u ham atin, Min Jung koma, hung o che tate atin, khat ho mumu na ding chun amani jong hi akivop thei tah dan hin ahung kilhondoh lhon tan. Hyun Jung in, hiche chapang ho hin ipi boina anei diu ham, boina sem hi anute ho mama, alen ho mama hijiu chu me atin ahile, Min Jung in, adih e, boina sem ho hi alen ho mama ahi jiuve, ahimhima janlhah a chu bolkhel ima kanei jem. Ima la kageldoh tapon, kageldoh pen chu na restaurant a kahung bou chu kageldoh e atin ahile, Hyun Jung in, imacha bolkhel nanei pon, bu noptah nane in nakile tai atin, Min Jung in akot sakhao chu asoh in ahile, nathu tampi tah hi ahin sohdoh in, aman jong apai loi chalin alung adong kei jin ahile, Hyun Jung chu anui aja thim kei ji. Chupet hin, Yuri pa le mi ni hi school langa ache phei chet uvin, akitoh pel chet uvin ahile, Hyun Jung in injo khat le, apa hin Yuri hi gamudoh khante tin ati aja lheh jeng tai. Yuri pa holoi hi volunteer a ding hin chapang ho kicheppi dingin acheuvin, chapang ho jong chun nom asa thei lheh jeng uve. Apa hin Seo Woo hi atunu ahi jeh chun athim vet vet in, Yuri jong kitchen a pat hin natoh kichai hin ahung potdoh in, aphone ahin dalhah jeh chun aloinu hin ahin call call vang hin ala thei tapon. Apa jong hin chapang ho chu umchan ding dan ahil in, baneicha ahil jou hin Seo Woo khut hi ahin thamkha tan ahile, Seo Woo jong chun ama hi akoi jeng in ahile, apu hi akipah kei jin. Yuri ache phei chet in Seo Woo in amu phat hin anung hi adaldoh jel in, apa hin Yuri hi amu man pon. Yuri in apa amu phat hin akihei loi jel in ahile, apa hin Seo Woo hi hung in tin adom phei tan. Yuri in jong amai asel in, thipbeh chan alhaidoh jel in, tijat tah in kitchen a chun aga kisel tai. In langa anu hin apa hi aholmo tan, achanu koma hoiya che ham atin ahile, anaonu hin, chapang bon hilou, ken jong achena kahepoi tin alep in, gangchal in apa koma chun nakimandoh ding hitai, hung kile kit in tin message athot tan. Apa hi la Seo Woo toh akichep phat chun aphone message hung lam chu la ahepon, Seo Woo toh akichep chu nom asa lheh jeng in, Seo Woo in jong nom asa lheh e. Yuri in apa teni kichep chu agal vet in, Yuri in nao ana vop laiya apa hi kipah val a atu nei ding hi aloi ho hi phone abol in, hiti chun ana sei lele ji e. Yuri athi jou hin, Kang Hwa in naosen chu vah lhon tan tin agape in ahile, Yuri hin navahpi thei pong kate tin ada in, Kang Hwa jong chu hakap min akap tan, apa hin nanu thusei chu adih e. Nachanu keihon kavah uva ahile, injo khat le nalunghel man in ana kithat kigo kit kha nate, hiche chapang hi boipi in lang, chutile nang jong boi jin natin, nalung jong mong ding, Yuri jong hi naheimil dom ding ahi ti jeh a chu ana vah lhon lou ahi. Yuri in jong apa teni umchan chu agal vet vet jing e. Miss nu hin Seo Woo hi ngai ngai um chu na atin ahile, Yuri pa hin kachanu neo lai toh akilou lheh jeng e atin, ama hin atunu tahtah ahi lam hi koima koma asei pon, akicheppi hi nom asa lheh e. Doctor Jang hin hospital director pu hi aga kimupi in, director pu hin iti dan a Kang Hwa hi surgeon khat hi a operation abol ngam lou ham tin ama thu chun akihoulim lhon in ahile, ama hi eiho hospital a dinga athem pen jong ahitan, treatment akilah jou phat le hung phatante tin apanpi in, director pa in, ipi hile disciplinary committee ho decision lah lah chu ipom diu ahitan, hijongle surgeon khat hi a iti dan a surgery abol thei lou ding ham, chuvang chu akipom thei poi ati tai. Geun Sang in iti dan a Yuri in chapang ho school a chu na agatoh a, jania Min Jung toh akimuto chu kagel a hile kaji cha lhon in kadip achah lheh jeng lhon in, Hung hingdoh kit panpan a, ibola laiya khu na gatoh momong ham atin ahile Kang Hwa in, psychiatric doctor khat kahi kiti a, chujong chu nahetdoh nailou ham, kingahdoh jeng tan atin, akihoupeh lhon hin Doctor Jang hi agalut in, Kang Hwa a medical report chu aven, Geun Sang koma nang ana potdoh in tin pam langa chun asoldoh tan. Kang Hwa jong akiphat lam manin, tulah chu kalungthim a imacha umpon, tua kipat in phatah in natong tang kate, atin ahile Doctor Jang in, thil ni kasei ding khat penpen hi nakilhen ding ahi. Akhatna chu kum 5 masanga najinu thi thu ahin, question raise bol in lang, kei hi neinodoh sah in, ahilou ahile, ahilou louvin hiti hin um in lang, mi kinodoh sah in, hiche pente ni hi khat penpen nakilhen tete angaije, atin ahile Kang Hwa in, ibola kajinu thi chungchang thu chu nahin pohdoh ham, atin Doctor Jang hin ageldoh in, Yuri thi nikho ahi, Kang Hwa in operation abol man louva, Doctor Jang in abol a, thi dan a agel a, ama hin angoh a hakap a ana kap dan ahin, hiche chu Doctor Jang in ageldoh in ahile nopmo asa lheh in, Kang Hwa in achuti ahile kakijen pan ding ahitai, atin Doctor Jang in, nakijen ding le aphai, atin psychiatric doctor dang khat hi akoulut tan. Kang Hwa koma nakinodoh ding nanop lou ahile, nang chung thu sei ding committee ho masanga phatah a na um ngai ding ahi, atipeh tai. Min Jung in jana akhampehna aumchan hi agelgel in, asakhao a kona nathu ahin lahdoh ho chu agel in ahile, jana akhampehna lampia nathu ho hi sum lima ana mu a, chuho hi asakhao a ana kihet dan ahi. Hiche chu ahin geldoh in ahile, ama jong hi ajahcha lheh jenge. Kang Hwa natohna hospital a nurse ho khat hi akimupin, kei ding jong natoh neiholpeh in. Hivanga lai hospital hilou, mun dang khat a katong nom e, atin ahile khatnu hin, henge hin hol lele nang kati, laiya hi najipan jong atoh hia, phalou ding ham, atin ahile, Min Jung hin imacha aseipon athipchet in ahile khatnu hin, phalam tah in najipa hi vetna um jeh a nopmo nasah dan ham, nodoh a jong hung um maithei ahi, atin Min Jung in, tuni jongle ama chung thu asei diu hilou ham, atin amani jong akihoulim lhon e. Shaman nu in lhagao dang ho jouse hi talisman abehpeh in akhumtup chah kheh in, khatte in ko hi ahung potdoh uvin, khat ho loi hi akithopi nom jeh u chun talisman chu lahdoh deh got vai le aladoh thei pouve. Phat in guard pa agahoupi vang uvin khatpan la ahetpeh pon. Apau hin Shaman nu koma gasei u te, atin ahile ajinu hin, ama kom iche u le einung hetlut kit ding u ahi, atin, khat ho loi lhadoh thei ding pen chu Yuri hi hi ahin geldoh tai. Yuri pa holoi ache ding phat u hin Sohu chu alhadoh tan, aumchan lhon chu Yuri hin insunga pat in ana gal vetvet in, avetvet na hile khatte in ko ahung phei chu agal mu tan. Khatte in kon jong Yuri chanu hi agal vetvet uvin, ahu alha khum uvin, ajon phei tauvin ahile, Yuri hin achanu hi a-engbol diu ahisah in adaldoh jel in, khatte in kon jong Sohu hi anai phei cheh cheh tauvin, Yuri in kachanu imacha lo hih uvin atin apeng in ahile, achanu hin lhagao khat hi abilkol a aman in, amaho hin Yuri masanga Sohu ahuhdoh dan uvin aum in ahile, Yuri jong chu akipah kei je. Khat holoi kikhumtup chah kheh chu asei uvin, amun a chun ahin pui tauvin ahile, khatcha cha ana um tapouvin Yuri in, Shaman nu alunghan phat le hitia hi umji dan hi bou hime, nangho loi in Pathen pa lunghanna ipi naboldoh u ham atin ahile, upa pa hin, abon uvin kakitho uvin, Pathen pa hi kasamse uve ati tai. Langkhat a Shaman nu in hiche lhagao ho in a Pathen pau achou uva asuh lunghang ding akichat jeh chun, khat ho lheng chun ama hin ngaidam achuti thumpeh jeng tai. Yuri in talisman chu aladoh in khat holoi hi abon in ahin puidoh tan. Kiging lou hela chunglanga puitou a um ding hi nakichat lou uva, chetou lou a chulai a hi lhagao a hitia hi umden ding nanop joh u hilou ham atin ahile khat hon henge atiuvin, Yuri in, kei jong kapanmun kakilah thei tapon, chunga pa bou in ahet ahi atin ahile pasal khat hin, chuti ahile thil khat cheh a neikithopi uvin atin, abon cheh kei uvin, hiche chin neikithopi uvin atiuvin asei soh kei tauvin ahile, Yuri in, nangho kithopina a kani 49 iti kamanchai ding ham tin ada in ache go tan ahile, tehsepi nu hin, nangin neihetthem bang uvin koimachan eihetthem pouve ati phat hin, Yuri jong hin nopmo asa thim tan. Apotdoh in ahile Shaman nu toh akitoh in, Shaman nu in hitia nabol ding hi kahet pehpeh ahi. Kei Shaman kahi jeh hin kakithopi nom lheh vangin kakithopi thei pon. aboinau kahet vang hin kaki involve thei poi, hinlah nopmo kasa lheh e, atin ahile, Yuri jong chu anui jakei jin Saman nu hin, ipi pi a kithopina angaichat u ham, nei seipeh khoh angai poi, ati tai. Kang Hwa Disciplinary Committee ho kimupi dinga ache kon hin, aloipa hin, nadilsuh ding tao thei ahi ahile nahung tao ding ahi tin athon ahile, Kang Hwa in adonse pon adalha tai. Committee ho jong ama le Doctor Jang masanga hin kihouna ahin nei tauvin, athu hi seilhah ding ahin ti tauve. Mi khat pa hin, na condition hi najinu thi jou a pat na hung khohse dan in, hiti chun result akihe e hi ham, atin ahile, Kang Hwa in jong henge atin. Athu chu akihoulim tauvin, mi khat pa hin, keiho decision lah dungjuiya nanop ding hinam, atin, khat pa hin sei ding nanei lou le nana che thei ahitai tin asoldoh tai. Doctor Jang in jong nopmo asa val in ahung dingdoh in, ama hin Kang Hwa hi phatah a apanpi ahi. Doctor kiti chu niseh le mi hijat athi e tia kiseidoh ji ahin, vangsetna jeh a thi jong tampi aume. Athi ho lah a chu naji jong ana jao mai thei ahi ti nagel kha uvem? Naji sese hilou a, nanu, nacha, na insung mi jong hikha mai thei ahin. Doctor kiti jong hi mihem hi chu me atin, ama jong hi alungnopmona aphongdoh e. Yun Jung le achapa jong restaurant khat na hin nehthei akichoh lhon in ahile, akoma hin chapang nupi ho loi chun Min Jung ajipa toh kikhen ding ahitai tin ana sei uvin ahile, Yun Jung in ajah phat nin agache in, phat ong ijat lomlom nanei uva, mi thu hitia hi nasei sei jeng u ham atin, ama jong hi alunghang thim in, chapang ho masanga ipi bola mi min naphah phah jeng u ham atin, nupi khat hin, Seo Woo anu in ajipa akikhenpi got in, Seo Woo ding kagelna jal uva kakihou u ahi atin ahile, Gyeong Sang jong chu amo lunghan in thipbeh in achedoh tai. Nilhah hin Yuri toh a restaurant a chun akihou lhon in Yuri in, tunin nachapa school a akap kap me atin, aloinu hin, Seo Woo hi school bouseh a namu hi pha nasah jeng ham, ahilou ahile nangman kivah jeng tang atin. Yuri in hitia kaum hi kakipah bep seuve tin adatan, nakoma kisei ta a, ibola avel vel a neidoh ham atin ahile, aloinu hin, Min Jung jeh in Kang Hwa hi nakigamlhatpi tan, Min Jung toh aumkhom phat hin nangin jong imacha nabol thei tapoi atin ahile, Yuri in, hiche lai in a khun panmun imacha kanei tapon, ima jouse Min Jung a ahi tabouve atin ahile, aloinu in jong sei ding ahechom pon athipbeh tai. Min Jung in Seo Woo hi doctor a apui kit jin ahung pot lhon hin, nidang sangin naphadom mong mong tan. Vel ijat ham vang iche be lhon ngai ding ahi ati tai. Hyun Jung in Yuri ding agel in ahile alung agim lheh jenge. Yuri jong akile phei hin ama jong akigel gel in lampi akan ding jeh hin mun khat a hin ading in amai lang a hin Min Jung teni nucha jong chu ana ding lhon e. Yuri in agalmu tan. Aloinu in Min Jung in ajipa hi akikhenpi got ne ti asei chu ageldoh in, Min Jung in jong ahin galmu phat in thipbeh in ading in, achanu chu alhei jel in, Yuri chu agakoi tan ahile, Yuri jong ache in, achanu chu akoi in, Min Jung in aumchan lhon chu aveve in, ama jong hi alung adong thim tan, olchan akom lhon a chun agache in, achanu chu hung tan tin akipom phei in. Min Jung hin jana aumchan chu ageldoh in ahile akiphalam e. Jana ju akham pet chun ama hi akitom lele in lampi dunga chun alhei lele in ahile Yuri teni hin adal lhon in. Alhuh lele phat chun amanin jong aphongdoh lhon in. Lhei in lampi akan got jeh chun Yuri in jong alhei jel in Min Jung chu agaman in agakham tan ahile, Min Jung akham jeh chun Yuri achalpang laitah chu alu a atepeh in, chujouvin aloinu hin agakham kit na ahile, aloinu nahlong tah jong chu atepeh in, hiche chu ahin geldoh in ahile, Min Jung jong chu ajachat toh, akiphatlam toh, ache phei tan. Yuri in, Seo Woo nu nahi thei ding ham tia neidoh chu, kahi thei ding ham tin adong in ahile, Min Jung jong chun ima aseipon athipbeh tan. Yuri in achanu angaival jeh chun mihem tahtah sohden nom tai. Tunia episode 6 isei u hichan hin ana chai taute.